Shvngbe kaq svng pà mvrá, RVA Rvwàng shvngkà tashìnøng we, bǿì we pèmè nvmchvng ma, dìni rá tiqkvt, tá lúnshìlv́m gvray mòngkà nø, Màtí lèga 8 tut, 18 ciq kèní 22 ciq vdùng yv́ng kèní íe. Coqcv́n wáshì mvyǿ rì kaq vløtnò we. Ang gùrgùr vsvng luksuk lukgá svng, Yesuí yv̀ng bǿà kvt, ang lv̀mboqrì svng, tìnúng kopa léshìlv́m, angí dvkv́mòe. Wekvt, dvrá svrarì kèní tiq pè dì ráì nø, ang svng, Vkàngpèá, nà kayv́ng èdi nìnø, ngà gø nà mèpvng cv̀nlv́m íe a lòe. Yesuí ang svng, shvwì nø angdùng vdáe, vhv́ngrv̄m vcv̄rrì gø angdv̀ng vdáe. Iwe vsvng angcè pè ngà nø, vgō mvkø̀mràcè gø màdvng a lòe. Coqcv́nrì taqkèní vrá tiq gǿí ang svng, Vkàngpèá, vpè svng vzv̀ng kǿm dèzv́rā le a lòe. Yesuí ang svng, shìrì nø, shìrì angmaq laq kǿmshì, nà nø ngà mèpvng ècv̀nrà a lòe. Dvni gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̄nnøng.